Zordi, mardi 7 zanvie, eski ou set nimero pou permet ou fer fet? Nou gete. Tiraz ki dir. Bonswar bann fans ek fami Lotover. Lane sanze, me Lotover kontigne fer bann ere, tiraz apre tiraz. Lotover, so garanti, big win peye, banker's cheque, minimum 1 milion roupi, silvouple. Alor, napa tarde, nou large. Bann ofisie GRA, Police des Jeux ek bann ofisiel Lototech pe siperviz nou tiraz, kom dabitid. Bonswar zot tou e bonn sans. Premie tiraz sa lane 2025 la, 24 gagnan finn partaz big win avek sis bon nimero tiraz. Sakenn gagn inpe plis ki 53 000 roupi. Zoli demaraz pou sa 24 fami la. Nou premie boul pe monte, nou dekouver li ansam, nimero 9. Eski zordi ou parmi bann gagnan big win? Repons dan enn ti moma. Deziem boul pe monte, ala li la, nimero 15. Si ou deza ena sa de bon nimero la, zafer bon. Aster, trwaziem boul ki ti bizin zwe lor ou resi zordi, se nimero 7, 7 zanvie zordi. Kitfwa ou sans kapav porte. Tiraz mardi ek vandredi, ou kapav dir ou detayan, tiraz miltip. Pou pa rat okenn tiraz. Ala li la, katriem boul vini, nou get li bien, nimero 24. Res trwa boul pou tire, trwa boul ankor, e ki kone, set lor set kapav ou vinn milioner dan enn ti moman. Sinkiem boul, se nimero 21. La zafer la koumans vinn serye. Donk, avek sis bon nimero, ou pou ena enn sourir lor ou vizaz. Siziem boul, se nimero 4. La, sispans lor sispans, setiem boul, zordi, le 7 zanvie, kitfwa ou tour zordi, setiem boul. Li monte dousman, ala li la, nimero 22, ala tou le set bon nimero tiraz devan ou, lor lekran. Rezilta tiraz mardi 7 zanvie an ord asandan: nimero 4, nimero 7, nimero 9, nimero 15, nimero 21, nimero 22 e nimero 24. Lotover so big win peye banker's cheque fer ankor 23 gran gagnan ki partaz big win. Sakenn gagn 53 924 roupi. Lotover fer zot refer net. Prosin randevou avek Lotover pou vandredi 10 zanvie 2025. Lekip Lotover swet zot tou enn bonn ane 2025, lasante, lasans ek prosperite a tou bann Morisien. Ciao, ciao, fami! Lotover, nou refer.